enne veel, kui ma annan sõna ja üle raamatu autorile, soovisin ma liiat tänada selle nii enda kui kirjastuse varra poolt selle toreda koostöö eest. Me oleme juba aastaid tegelikult suhelnud üksteist tundnud, kuid tegelikult see on ju meie esimene raamatu koostöö, see on sündis, eks ju? Nii et, aitäh sulle liia ja loodetavasti ei jää see viimaseks. Mine tea. Ja siin üks hästi raamat. Ja kellelgi teise ei ole ka sul praegu. Ei taha teada. Aitäh. Üks hea kokkaraamat ei saa läbi ilma väga heade fotodeta. Siin raamatus tegi fotod Jaan Heinva. Ma tean, et teda siin ei ole, aga ma arvan, et aplausi on ta ikkagi ära teinud. Sa ütled momentu, et fotograaf Jaan on nii tagasihoidlik, et tema kardab inimasi. Ja ta ei ole mitte ühe esitusõlti kunagi käinud. No iga juhu sa seekord tuletama. Igal juhu soojad tervitused tõndes. Aga ta on muidu äge. Komad ja tühikud ja kõik kirjavead parandas keeletoimetaja Tiina Lebane, keda samuti täna siin ei ole, nagu ma kirjadust aru sain. Aga aitäh talle. Ta kirjutas, et ta mõttes meiega. Meie tema ei saa. Ja ma ei mäleta üldse, kas Annika Metsla ka siin on juba jõudnud või? Mäleta see Annikat? Kes on selle fantastise kaane idee autor, kogu selle täppilise ja mummulise efektide tegi, aga mulle tundub, et ta vist veel ole jõudnud. Tundub, et jääb siis rohkem natuke hiljaks. No selge, aga siis ma ei saa ka Annikale kingitust üle anda. Aga tänan teda meeldivas idee eest. Ja ma tean, et siin publiku sees on üks Lille Kimp, mis tahab ka üleandmist saada. Nii et Priit, palun astu ette. Ka mina olen. Suur raamat põhjus. Meie teame teine teist 85. On ajalukord. Aga te ei taha teada, kust. Eis, palju. Eve. Ma olen hea. Ja nii on tõttud, et kogu elus. Absoluutselt. Vaata, seal nuka peal on vaas. Kulge, aga tänusõnad kõik öeldud, et ma annaksin hea meelega sõnajärje edasi siis teile. Korrake mikrofonid. Aitäh! Üks. Nüüd on seks. Tere üldest kõigile, kes on siia kokku tulnud. Mina olen Liisa Auvert ja kui me siin juba kuulsime, et keegi teab liialt alates 85. aastast malevast, siis on mõni teine võibolla teab teleekraanid ja mõni kolmas teab raamatute kaudu. Mina tean liialt tänu sellele, et me töötame koos ajakirjas Eesti Naine ja istume seal üsna samamoodi üle laua üksteisest. Juba päris kaua, tõepoolest nii on. Ma küsin Liia alustuseks selle kõige klassikalisema küsimuse ära, mida minu mõelest igas jumala intervjuus küsitakse, et mitu meetrit siis neid raamatuid on nende aastate jooksul sult tulnud? No see, kus lugenud ma loomulikult ei ole, neid ma loobusin siis, kui tuli 100 täis, siis ma tundsin, et ma enam ei loe. Aga see oli juba aastaid tagasi, aga meetreid ma küll ei tea, see mis oli seal laua peal oli... See oli üks meeter. Äkki kaks meetrit. Kaks. Ja kus tuli siis võtta, et nüüd on just õige aeg nostalgiliste toitude raamate ajal? Tegelikult ma olen see idee asutades tiksunud juba võibolla 5-6 aastat. Ma ei ole midagi ära visanud sealt nõuka ja selle mõttega, et üks päev võibolla ma teen seda. Ja kõik need punased topsikud. Need ka kogunesid. Mul on terve sein nendes kodus. Aga väike sein, pisike. Aga tegelikult ma ei olnud ise veel nagu selle mõtte peale tulnudki, et seda nüüd ja praegu teha. Aga ühel ilusel pärast lõunel kutsus Reelika mu vestlusele ja pakkus välja. Siis ma lubasin mõelda ja mõtlesin, et aga mis ma siis ikka kaua mõtlen, et kui tõesti on tiksub minu see. Tuleb ära teha. See ütled, et see on juba tõesti 5 aastat sulle tiksunud, et see on päris kõva sõna. Ja ma tean, et need 5 aastat on ka olnud tõesti aktiivne ettevalmistustöö, sest vaadates seda raamatut, siis selle raamatu pildikeel on minu mõelest täiesti jälle teissugune, kui su eelmistel raamatutel on olnud.
et kui sa mulle seda raamatu kihku pistid, siis esimene asi, mis mina märkasin, olid need super nõud, mis sa oled kokku kogunud. Need nõud on tasapisi tiksunud, aga kõige suurem hoog oli ikka sees praegu, kui kõik need grupid, nostalgilised nõud Eesti, tarbeklaas, ma ei tea, mis asjad, mis grupid on, et ma olen ka seal loomulikult tänu selle raamatule. Ja siis ma tegelikult ikka väga palju hankisin ka nüüd selle viimase pildistamise ajal. Ikkagi mingid asju ja nüüd on mu lemmikud, nagu siingi on näha tarbekaasi kausikesed ja ma tõesti kodus kasutan, et teed sa igapäevaselt. Sissevaatsusest lugesin, et sa käisid ka külakorda küsimuse prannade käest, et kas kellegi midagi on ja et ka mingi kurmaserviis tuli kuskilt välja siin juba mõnigi naeratud. Ma saan aru, et on neid, kelle nõusid. Jaa, sa tära poraansi sellige ehk, et laenasin väga olulisi asjad kesi. Ikka. Ja mitmelt, et laenasin. Kõik ei saa ju ise omada ja Jaani põhimõtte oli, et ikka väga ei tohi samad nõud ühel erinevate piltidel olla. Et olgu alati nüüd. Aga tegelikult ma nägin ka Jaani puhul, et ta nagu ütles, et teeme selle raamatu midagi erilise, et ta tegelikult tõesti sättis iga pilti, vaata, et tund pool teist, et on teistmoodi, ta kohe tahtis pingutada, et juba selline retro raamat, et siis teemegi teistmoodi. Jaanist on siis juba nüüd mitu setukorti juhtu olnud, et aga kahju, et ta ise ei tulnud, aga neile, kes ei tea veel, võiks ikkagi rääkida, et kuidas sinu ja Jaani koostöö välja näeb, sest meie Eesti naisest teame, et kui on toimetusega mingi üritusplaanis, siis kolmapäevit ei ole mõtet plaanida, sest siis on liia kindlasti kinni, kolmapäevi ka jumala kord, siis ta Jaaniga midagi pildistab. Sa mõtled koostööd, kuidas sa välja läheb või mis? Jaa, kuidas moodi te koos teete? Mina valmistun juba paar päeva ette. Laenutan, kas laenuta vahel nõusid või hangid, käin mõõda sõbrannasid, siis on ju vahel mõõda poode. Ma olen enda väga päris suur tuba neid nõusid täis ja saad, et vaatan sealt, siis käin juba tavaliselt esmaspäeval poes. Esipäeval hakkan juba asju tükeldama, hakkima, mida ma saan vähegi. Mõne torti saab näiteks alati valmis teha, mõne pajaloa saab valmis autada, kõiki sellised asju saab ette teha. Ja siis kui Jaan tuleb kolmapäeval kell 12, mis on ka nagu raude kelle vett, no siis läheb juba koos mängimiseks, see on otsas mõttes, sest mingid nõud, linad on kõik seal mingikultes meie ümber on ja siis läheb toitaval koos mängima. See on otsas mõttes. Paneme, kas paneme siia, proovime, kui ei sobi, paneme jääda mõnda teise. Nii see kõik. Nii need piitid tasab siia valmima. Ja tavaliselt on ka nii, et ega väga palju asju peab vahetult enne kokku panna või kuumutada pliidil, et ta vajub väga ruttu ära. Et siis Jaan siis sätin natuke seal selle, kui ma juba nõud ja linad on välja valinud seal poole peal ja siis lendan toiduga peale. Selles raamatus on tõesti 10-10 üle 80 retsepti ja mis siin lukasin kokku. Jaa, tegelikult on isegi ligi 100. Ma arvan isegi 99. Kas sul olid need kõik juba peas olemas või sa pidid neid kuskilt taga ajama? Absoluutselt, tegelikult see oli kõige keerulisem. Teema, mis sinna raamatus on ootada. Algus oli juttu Reelikaga, et tegelikult tuleb 50-60-70, tee nagu tuleb. Ja siis ta tuli on ja siis oli lõpus juba nii, et mu nimekirja oli kripsutsi maha, see ei mahu. Et jube raskem valida, sest tegelikult neid nostalgiaretsepti on palju rohkem. Mõni asja ei võibolla sellepärast välja, et mul väga ei maitse endale. Et nii see oli see nimekiri, et jah. Aga tegelikult osad on kindlasti minu lapsepõlve lemmikud, aga osa, et retseptina pildida, see oli selle raamatu puhul kõige raskem, sest nad on ju meil kõik sellised igapäevased toidud. Aga pane siis kirja niimoodi, et mingi grammid või detsiliid või teine järgi saab teha. See oli tõesti raske. Ikka tunde järgi, eks? No tunde järgi, aga siis sa pead juba kõrval mõõtma ja siis vaatama, et nii mõnigi asi või täitsa uuesti teha sellepärast, et päris neid gramme asju nagu esimese korraga paika ei saanud. Vaatsin siin raamatu päris alguses on üks väga ilus pilt, kus on täiesti käsikirjalised retseptid, nagu nad ju vanasti olidki, et kas see nüüd on butafooria või sa oledki leidnud üles ema omad? See ei ole minu ema omad on ka, aga nüüd vist raamatus ei tulnud. Olnud nii äge kaustik lihtsalt, aga tegelikult see on mul kosel natukene nagu naabriline Leela, kelle ema retseptid on hästi äge kaustik oli. Ja selle ta tõi mulle tegelikult lihtsalt nagu uudistada, et ma äkki leian midagi vahvat. Ja sealt ma tegelikult raamatusse ei kasutanud midagi päris aus, aga lihtsalt see oli nii äge raamat, et Jaan pandab pildile.
Ma saan täiesti aru, et siin nagu valida, et mida võtta, mida jätta, et see võis olla päris raske. Ja sellega haakub kenasti siin järjehoidja, mis on roosa järjehoidja. Ma tahan see ette lugeda siit sisse juhatusest paar seda. Üks minu lennik, eilne võileib, tiksus mul terve raamatu tegemise aja mõttes, kas teha see raamatusse või mitte. Ei mäletanud seda mu kallis abikaasa ega ka fotograaf Jaan. Nüüd ma küsin küll publiku käest, et antke käega märku, kes mäletab eilne võileiba? No raudselt, just nimelt. Mina olin ka üllatunud, et kuidas nüüd sõrk asi siis oli unustuste hõlma vajunud. Ja kas eilne võileib sai raamatusse? Sai koos tiku soovisetega. Minu mõttes need olid ka nii toredad asjad, mis loodab paavnadeis sellised tikuga võetavad ampsed. Need tulid kokku selle eilne võileibaga samale lehekülele. Mis oli veel sellised retseptid, on mõni näide, mis olidki nagu tõesti nii unustuste hõlmas, et juba tekiski see arutelu, et no, kas see üldse oli siuke toit või ei olnud, oli need või? Aga sisuga ka vaatama. Läskendavalt, et niimoodi ju pole enam need toidud meeles. Nii, mis siis kahtlast veel oli? Võt, üks toit oli ka, mida ma olen saanud, see on see marineeritud liha. Et ma olen saanud seda ise külas, aga meie pärasetik seda ei tehtud. Et see oli mulle ka nagu põlema välja, kui see sõpp välja tiimida. Aga see tuli maru hea. Ma tean, et ma olen seda külas ainult söönud. Aga ma ei saa salata, et ega ma ju siis kõike retsepte päris nüüd ei istunud lauale, aga ei hakanud ka imema. Et ikkagi ma kasutasin, ma ausalt toon siin selle kasutatud kirjanduse ka ikka ju ära. Aga siin ei tasa vii oli seal, oli kohe. Absoluutselt, et... Maire Suitsu. Ja Maire Suitsu absoluutselt, et koos mõni projektijuht tema raamatule, ma vaatan siit, mis eks elati ju ennegi, sootsialisme ja söögimäletusi. Ma tean, et me tükk aega rääksime sellest raamatust ja ma käisin tale peale, et tee ära, ta oli nii hästi meeles kõik. Ütlesin, et Maire, see on sinu missioon. See oli tema viimane raamat, mida ta nagu raamatuna tegi. Ta on hea tervise juures ja kõik on hästi tema, et ma ei ütle viimane raamat. Aga ma arvan küll, et raamatud ta rohkem ei tee. Ta ütleb, et see aeg on läbi. Et tõesti, tegelikult vastu pole enam need inimesi, kes mäletavad, sest seal on täitsa jutuna kõikidest kohvikutest, poodidest. Ta on ajaloo sinna sisse lausa pikkinud, et iga kümnendi alguses, mis siis tegelikult toimus ja siis rääkinud oma muljeid ja seal on retseptid. Et ka temalt tegelikult ma mõnda asja täitsas pikkakasin ja tegin natukene võibolla siis jälle oma moodi nagu ikka. Aga tema oli ka mulle suur inspiratsioon igal juhul. Selle raamatu puhul tõesti see sõna omamoodi, et see ongi ka ju sõike märksõna, sest et nagu sa juba ütlesid, see viharook, et sa oled sinu peres seda ei tehtud. Ja paljud sellised nostalgilised toidud on ka sellised, mida iga pere teebki natuke ise moodi. Minu mõelest see kartulisalat ja kasukas, et need on täiesti klassikalised näited, et kartulisalat on need erinevad koolkonnad, kas panna õuna või ei panna õuna. Kas panna on selle veel neid tõnju? Just. Paneb juba rohelisi järve neid on ju. Ja, et juba siis see, et kui ta mis retseptina eks ole välja pakkuda, et see ongi siuke keerukas, et siin on mänguruumi tegelikult palju. Aga mis ma olen hästi palju nagu rõõmu pakkus, oli virsiku ja keefiri tagetise raamatus. Ma ei ole neid teinud vist tõesti 15 aastat, ma arvan küll. Ja kui ma nad tegin, siis kõik sõid niukse mõruga ja kui lihtne neid on teha. Et siin on üldse nii palju sellised lihtsaid asju, mida võibolla ma ei ole ise ka teinud, aga ma ütlen juba 10-15 aastat. No just see sama keefiri tarretis, eks ole, sobib ju tänasese päeva väga hästi, sa tõid see niiluse võrdus, et see on nagu Eesti pannakotta. Keegi see praanates ütles, et see on nagu pannakotta. Muidugi ongi nagu eestimaine pannakotta. Ja ime hea tõesti, keefiri baasil. Keefiri on nii hapukuse sinna, ta on nii lahe ja kerge, et nagu selle ma võtan endale absoluutselt hitide hulka. No kui tullegi nüüd siia tänapäeva, et eks on nostalgilised retseptid, et seal on palju ju selliseid koostisosi, mille peale mõned võibolla tänapäeval natukene nina kripsutavad, et võibolla on liiga palju suhkrut valget ja liiga palju valget jahu ja võibolla veel 1,2 või näiteks palju, mis käib peaks olla paljude toitude sees. Et kuidas need retseptid siis praeguse toidukultuurikud sobivad? Ja minu mõelest on see vastupidi tore. Et ongi misu, jahu ongi, suhkur ongi või ja tead selline muretu tunne tekis seda raamatut tehe. Muidu me kogu aeg raalime ja mõtleme, et oh, see pole täna tervislik ja ma ikka katsuks seda mitte süüa. Aga kui ilus aeg see oli tegelikult on ju, me üldse ei muretsenud selle üle, et mida ja
kui me üldse kätte saime seda suhkrut ja jahu, siis me olime õnnelikud ja tegime selle koogi, mis maitseb nii hea. Et vastupidi, mina arvan, et nii tore, et nüüd on aeg jälle sellise raamatu käes ja selliste toitud käes vahelduseks. Igapäev võime ju oma putru ja kõik edasi teha, aga jah, siit on nii palju toredat võtta ja maitsevad. No nüüd ma vaatangi, et järgmise järjehoidja kord on, et saab jälle sind üllatada, lugedes Katke raamatust. Siin on suured pealkirjas mul süüt. Ja Liia kirjutab, mulle need Liia sissejuhatused, ükskõik millised raamatusretsepte, ma Liia toen mulle tohutult meeldivad. See on nii palju tunnetsed. Süht oli minu üks lemmikud siin. Minu lapsepõlves ütleb Liia. Keetsid ema isa meil kodus sühti päris sageli. Sünnipäevadeks, juubeliteks, jõuludeks ja vahel niisama ka. Keedeti ja tükeldeti seda ikka ühes koos. Ühes taarist sai 6-7 sühti kausitäit, millest jätkus suurele külaliste seltskonnale või enda perele mitmeks päevaks keedu või praekartulite kõrvale. Süht on ikkagi üsna keeruline retsept, mida teha on nii. Seda ma ka timmisin lausa niimoodi südamest. Aga kohe, kui ütled sõna süht, siis mul tekib tõesti see oma lapsepõlve meenutus, kus mul puugliidi, meil oli siin väike köök. Ma enam võtsin, et selle kööki kõrval, nii et sellest, kui see pilt on elavad silme ees. Puugliidiga keedeti siis seda sülti, siis ema isa tükeldasid mina kui laps. Mulle meeldisid, uskuda mitte, aga see notsu nina seapeast, kõrvad, ma sain kõik need esimesed endale. Mind ei huvita.